Reka nongere musuhuze wo kurikirana amasomo yanjye kuri Languages TV 20 aho mwigisha ururimi nkarukwigisha neza nifashishije ururimi rwacu kavukire. Uyu munsi tugiye kwiga igifaransa isomo rya kabiri. Study French lesson 2. Reka dutangire. Nkuko bisanzwe turiga vocabulaire et grammaire. Ninjya mvuga nawe ugisubiramo kugira ngo umenyere kuvuga amagambo y'igifaransa. Aha dufite igikorwa cyangwa se verbe habiller. Habiller, kwambika. Iyo turi kwikoresha mu nteruro, urugero dufite j'habille un enfant chaque matin. Nambika umwana buri gitondo. Murabona aha hatangizwa naha ariko iha ntivugwa. Tuvuga j'habille un enfant chaque matin. Aha tukagira tu habilles un enfant chaque matin. Wambika umwana buri gitondo. Hano tukagira il habille un enfant chaque matin. Il habille un enfant chaque matin. Nizere ko nawe uri gusubiramo. Yambika umwana buri gitondo. Ahangaha ubwo aba ari umuhungu wambika umwana. Iyo ari umukobwa tuvuga elle habille un enfant chaque matin. Elle habille un enfant chaque matin. Yambika umwana buri gitondo. Ariko aha aba ari umukobwa umwambika. Aha tukavuga nous habillons des enfants chaque matin. Byabaye ubwinshi. Un enfant mu bwinshi bihinduka des enfants. Twambika abana buri gitondo. Aha tukavuga vous habillez des enfants chaque matin. Mwambika abana buri gitondo. Aha baba ari benshi ariko ari abahungu bakora iki gikorwa tukavuga ils habillent des enfants chaque matin. Bambika abana buri gitondo. Murabona hano harasoza sa, hakaza hano hagatangira a kubera ko iyi ha tutayivuga. Ubwo iyo biteranyije uvuga ils habillent des enfants chaque matin. Niyo mpamvu naha twavuze ngo hano hejuru vous habillez, iha twayikuyeho dusomye isa tuyifatanya ni a. Vous habillez des enfants chaque matin. Noneho baba ari benshi bakora iki gikorwa ari igitsina gore tukavuga elles habillent des enfants chaque matin. Elles habillent des enfants chaque matin. Bambika abana buri gitondo. Noneho habiller twabonye ko ari ukwambika. Noneho aha dufite s'habiller. S'habiller bivuga kwambara. Aha ni wowe uri kwikorera igikorwa kwambara. S'habiller. Noneho tugiye kwikoresha mu nteruro bitandukanaho gato na kiriya gikorwa uri gukorera ku wundi muntu. Habiller kwambika, s'habiller kwambara. Tuzavuga tuti niba ari nge uri kwambara nzavuga ngo je m'habille toujours en noir. Uru ni urugero. Urabisubiramo je m'habille toujours en noir. Mpora nambaye umukara. bivuze ngo
uhora wambaye imyenda y'umukara. Yaba ari wowe uri wambara, tu t'habilles toujours en noir. Uhora wambaye umukara. Tu t'habilles toujours en noir. Yaba ari we wambara ariko ari igitsina gabo, il s'habille toujours en noir. Ahora yambaye umukara. Yaba ari twe mu bwinshi, nous ni ubwinshi bwa je. Iyo ndi umwe, iyo tubaye benshi tuvuga nous. Nous nous habillons toujours en noir. Duhora twambaye umukara. Aha tushyiramo nous ebyiri. Iyi nous ya mbere ni pluriel cyangwa se ubwinshi bwa je, noneho iyi nous ya kabiri ikaba ubwinshi bw'iyi ma muri kubona hano nayivuga ngewe. Tugahita tuvuga ngo nous nous habillons toujours en noir. Duhora twambaye umukara. Tukagera aha, vous vous habillez toujours en noir. Vous vous habillez toujours en noir. Muhora mwambaye umukara. Noneho yaba ari ubwinshi ku gitsina gabo, il s'habille toujours en noir. Bahora bambaye umukara. Ubwo no kuvuga ngo ni benshi ariko b'igitsina gabo. Il s'habille toujours en noir. Mbere twavuze ngo il s'habille kuri habille, ariko atuvuze il s'habille kubera isa twazanye hano. Yiza kuba itarimo turi gusoma isa yo kuri il, twari kuvuga il s'habille, ariko tuzavuga il s'habille toujours en noir. Bahora bambaye umukara. Noneho baba ari benshi b'igitsina gore tukavuga elle s'habille toujours en noir. Elle s'habille toujours en noir. Bahora bambaye umukara. Aha noneho tukabona izindi nyunguramagambo. Urugero, nous avons vêtements. Vêtements, umwambaro. Aha ni mu buke. Niba ari imyambaro myinshi tuzavuga vêtements twongereho s, ariko iyi s yisa twongereho ntabwo tuyivuga. N'ubundi bari kimwe mu bwinshi no mu buke tubivuga kimwe. Vêtements, vêtements. Ariko wabona hisa ugahita umenya ko ari ubwinshi, imyambaro myinshi. Ici nous avons une autre action cyangwa se ikindi gikorwa, verbe traverser. Traverser. Hano bakaduha urugero, traverser la route ou traverser la rivière. Route ni umuhanda, rivière ni umugezi. Ubwo traverser ni ukwambuka. Kwambuka route, traverser la route ou traverser la rivière, kwambuka umugezi. Ubwo nitujya kuvuga dushaka kugaragaza ukora igikorwa, tuzahita dutangira tuti je traverse la route. Nambuka umuhanda. Yaba ari wowe, tu traverses la route. Wambuka umuhanda. Yaba ari igitsina gabo ku buke, il traverse la route. Yambuka iki? Umuhanda. Yaba ari igitsina gore tukavuga elle traverse la route. Yaba ari twe turi benshi twambuka umuhanda tukavuga nous traversons la route. Twambuka umuhanda. Yaba ari mwe muri benshi tukavuga vous traversez la route. Mwambuka umuhanda.
yaba ari bo benshi b'igitsina gabo tukavuga il traverse la route, bambuka umuhanda. Yaba ari bo b'igitsina gore benshi tukavuga elle traverse la route, nabyo bivuga ngo bambuka umuhanda. Ici nous avons un autre mot, dufite irindi jambo roi. On dit roi, umwami, roi, umwami. Hano tukavuga reine, umwamikazi, reine. Nukuvuga ngo ku gitsina gabo umwami tuvuga roi, twagera ku gitsina gore umwamikazi tukavuga reine. Aha tukagira irindi jambo saluter, saluter. Nikubibona saluter, umwanda, saluter, umwanda. Ndabashimiye cyane, duhure ubutaha mu isomo rikurikira.